Hello friends, kakipah in question nahin dong kit uvin na. Question kiti le, abol ding dan iti bol ham hin seipeh un ati. Tuna kahin sei ding hin background, example a hiche kei kahi in, ka background hi iti ka change ji ham ti hin nahin dong uvin na. Kahin sei ding hin, screen a kahin pe ding hin, abol ding dan. Amasapen a iga het diu chu ipi apps naman ham na. Na apps man na video editing naman na chu phone khat khat hin, apps khat khat hin a support poi na che. Example a, man dinga phapen hi KineMaster hi jeng in a video editing ahilou le Viva ahin. Chua kahin pe ding hin abol ding dan. Example a, KineMaster naman a nalut teng le create new kiti ahin. Create new a hi video YouTube a te ipi a hi dong le video nasem a le, 69 hi naman ding hin new project a hi. Chua nalut jou teng le example a chua screen a kahin pe ding hin. Hiche hi, na video chu green screen a um tai na. Green screen ho hi khat naga kilah ding che. Nakilah chai teng le nanung hi, chua het ding khat chu nanung a hi ipi um am na, ipi screen naman ham chu het ngai. Screen mang hih jong le chun na in uva chu pon avom hile avom thengset na, akang hile akang thengset, a-eng hile a-eng thengset. Kei hin a-eng kamang in, chua hi screen a kahin pe banga nalut ding, nalut chai teng le hiche amasapen a pa hi kiraf thei lou hi na. Chua hi amasapen a pa dinga hi ipi nakoi ding ham ti le, hiche pa hi achung langa dot, achung na click ding, video ham, image ham a chu na click ding, na click jou teng le achung lang khu vel a chun dot thum um in tin. Dot thum hi click in lang. Chua hin duplicate um in, duplicate has layer kiti hin layer a hi lut diu. Layer a lut teng double hi tai na, ni hi tai. Ni a chu achung pa chu na click diu, na delete diu. Na delete chai teng le blank hi tai na. A blank teng le media achung langa, aning langa hu media um in, media hu na lut diu. Media na lut teng le, itham example a, na background chu itobang na dei am na, chu na kihol diu. Na background na dei chu, example a ken hiche background kamang ji in na. Tin, hiche background naman teng le chun, a size kitoh lou a, naga kizoom ding. Ahilou le, akizoom sa le, ahi jeng in. Tin le hiche hi, screen a, layer, na photo layer ham, video layer ham chu naga zoom ding, a size na kitohsah ding na. A size na kitohsah jou teng le chun, hiche pa hi na click le, a layer chu na click nga le, aning langa hi box tamtah li ham, tamtah um in chua hi hoiya hi che diu ham ti le, ngai jep uvin lang, ei nang ahat jep uvin lang. Chroma key kiti na, chroma key a hi na lut diu. Chroma key a na lut jou teng le enable kiti, enable hin na meh vah leu, tia hi hung um ding. Ama chua hi kiche ji lou lai, hina chua hi na edit ngai nalai u hi. Chua hi na edit diu chu iti na edit diu ham ti le, alima chu jo a na che na banga chroma. Chroma key a chu na lut ding, na lut jou teng le chua hi achunga black um in noiya hi sun color um hi na. Chua hi na adjust diu. Example a hiche, 50 ahin tua hi, hiche achung lang ga tol jep le hung theng cheh, hung theng cheh ding na. Hung theng jou teng le, langa, achung langa pa hin, hin kai kit diu, hin kai leu, hiche hi a color asuh dih hi. Ama chua hi akiche jou lou nalai a hile, detail curve kiti hi, anoiya hi, hiche na meh diu, tabang arrow um inte. Chua hi arrow achung langa na meh a le, na video chu kiche behseh lou ding, anoi langa na meh ding, tin khat pa hi achung langa na meh a le, na video chu hung kiche ding na. Hung kiche jai teng le right hi na meh diu. Na meh chai teng chule na video chu na play thei hi na, na play teng le chun video hi a le video banga chu hung pao veng ding na, background ki khat lou ding. Chu hi. Abai abai hin na bol thei teng le, amasapen a hah mai thei ma, ana bol in lang, na bol doh le video a hin comment na. Chu hi. Nahin doh bang uva chu kahin sei hin video a. Ana bol teitei in lang. Teng apps dang na man nom le KineMaster na mang in na. KineMaster ka man hi abai kasa hi tua hi. Hijeh chun KineMaster hi abai e. Chong chu ka sei nom e. Ka kipah e.